Aya, insha Allah, na pag-ulan tano, no? Kibulog so galoy. الحمد لله. إن الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبه تغفر الذنوب. نحمدك اللهم حمدا حامدين، ونشكرك شكرا شاكرين على كل نعمك التي أعطانا إياها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا بعضه على بيضاء نقية لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na lubos po tayo nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng biyayang iginawad niya sa atin. Pagpapasalamat na walang hanggan, pagpapasalamat sa pamamagitan lamang ng tanging pagsamba lamang sa Kanya at wala nang iba pa, mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga minamahal na magulang, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, gobo ko pagpoona na giyangkaya maito sayan sa giyangkaya gagawii, bago ko uumpisahan ang munting paksa ko sa gabing ito, mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, may kaunting kaalaman lamang po akong nais i-share po sa inyong lahat. Anumang gawain sa mundong ito, o sabihin natin kahit gaano kaganda ang intensyon mo sa bagay na ito, kung ito ay taliwas sa salita ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagkakasala ka lamang, o alipin ni Allah. Apiya antonaa i kapiya ngka on i niyat, apiya antonaa i kapiya ngka on i pamikiran sa giyangkoto a amal a pnggalbkn ka, na o ribat so galbk na ba ka on ba dn pkadosa, na ba ka on ba dn kamorkaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Paromanan ko, apiya antonaa i niyat ka on a mapiya, apiya antonaa i pamikiran ka on a mapiya, na o ribat so galbk na ba ka on ba dn kadosa, hay pagari. O da sa Qur'an, nago sa sunnah o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ba ka ba dn, aya maana niyan na kadosa, hay oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tanodan tano ka al-aslu fil ibadat al-khatr wal man', wal aslu fil adat al-ibaha. Ito, antong babanggitin natin, mga alipin ni Allah, ay tinatawag na fundamentals of Islam. Ibig sabihin, rules, mga batas fiqhiyah na kung saan kung ito ay iyong isasabuhay at isasaisip, hindi ka magkakasala. Malayo ka sa gawaing kasalanan o alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ito? Al-aslu fil ibadat al-khatr wal man'. Aya tig iyan a pakaasal o langowan taman a simba sii ko Allah na langon dn haram. Langon dn a pitibarangan a simba sa doniya na langon dn haram. Inonta so miyaaloy sa Qur'an nago sii sa Sunnah na giyoto bo i papakain a simba sa giyangkaya doniya. Na opama ka giyangkanan a amal ka a mapiya, giyanan a simba ngka sii ko Allah, na da sa Qur'an nago Sunnah, na aya taralbi rka na so kibagakn on pagari ko. Aya taralbi rka na so kibagakn on. Apiya miyakapiyapiya ka on i pamikiran. Apiya miyakapiyapiya ka on i niyat. Na o da sa Qur'an nago Sunnah na aya taralbi rka pagari ko na so kibagakn ka on. Di ngka pkowaa a mapiya a pamikiran so Islam. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Giyangkaya gawii a tig o Allah, giyangkoto so kinibabaan ko pinakamoripori a ayat. "Akmaltu lakum dinakum." Miyatarotop dn so agama. Di khapakay a pkowaan a mapiya a pamikiran so agama ka adn a Qur'an, nago adn a Sunnah. Adn imanto sa masa tano imanto na pkowaan iran a mapiya a pamikiran so agama, na giyanan i kapkhadadag tano. Once a somilay ka, lomiyo ka ko Qur'an nago Sunnah na khadosa ka, khadadag ka, miyakafir ka, hay oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Margn. Na kinanglan a sabot tano anan. "Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, go so manga limo akn sii rkano na miyatarotop. Na piyayag ami a aya bo a agama niyo na so Islam. So Allah i mitharo on. Na ilay man oto, hay pagari ko. Di khakowa a mapiya a pamikiran so Islam. Katarotop dn. Di ka di pamongaw, di ka di pangoman. Na ilay man pagari ko, apiya antonaa i amal ka a mapiya, apiya antonaa i niyat ka on a mapiya, na basta da sa Qur'an ago Sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya taralbi rka na so kibagakn ka on. Ha? Aya taralbi rka na so kibagakn ka on. Na pnggiraw so manga taw a ino nga i separ i da a dalil ka on. Anti miyaaloy dn a aya taralbi rka na so kibagakn on. Na pnayaw ka pn sa dalil. Subhanallah. Aya langon o pakaasal o simba sa giyangkaya doniya na langon dn haram. Inonta bo so miyaaloy sa Qur'an nago sa Sunnah. Ikadowa, al-aslu fil adat al-ibaha. Aya tig iyan a pakaasal o langowan taman o manga galbk, amal a kna ba simba na aya pakaasal iyan na pkhapakay. Aya tig iyan a pakaasal, ang orihinal ng lahat ng ibang gawain sa mundong ito, liban sa pagsamba kay Allah, ito ay lahat pwede sa Islam. Liban na lamang kung may dalil sa Quran at Sunnah na ito ay ipinagbawal. Ibig sabihin, ang tinutukoy natin dito, mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay yaong mga gawaing tribalism, cultural, lahat ng iyan, lahat ng iyan ipinahihintulot sa Islam. Maliban na lamang, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ito ay may dalil sa Quran at Sunnah na ito ay ipinagbabawal. Pakaibaratan. Pakaibaratan bo ini, an tano sabot na sa kakawing-kawing. Aya pakaasal o kakakawing-kawing sa Islam, na tineg sii so mama, na tineg sii so Si mama a pngaroma, na sii so ama o bai a pngaromaan. Kna ba siran khakapta. Di dn kailangan i paniyo, ka psmbagai siran bo. Giyanan i pakaasal o agama. Na giyangkoto a kokomosa siran na pmbatoga pn sa tila, na papakain ko agama ka di niyan masosopak, da a dalil a ba niyan masosopak. Oway na ogaid na misabap ko ribat a amal, nago ribat a niyat o manga taw na psold sa bid'ah nago shirk. Ngkaino oto? Ilaya ngka ka pmagagaw on so tila. Na oman i isa na baraka, miyakalala ka panakoto. Ilay man oto. Miyakoto manga oripn o Allah. Apiya antonaa i niyat ka on a mapiya na, o, aya maana niyan, miyaribat so amal na ba ka on bo mkadosa. Da a awid a akal roo, khapakay oto ko agama na kailangan ka miyaalin so niyat o taw nago miyaalin so ipkhidiyan iyan. Kailangan a pamagagaw na giyangkoto a tila. Pakadapoon iyan sa pirak, na plbad pn sa margas, di magisrap. Anda i dalil ka san sa Qur'an ago Sunnah o inisogoan a ba plbad sa margas, di ka bo kapagisrap. Subhanallah. Antonaa i niyat iyo ron? Na apiya antonaa i niyat ka on a mapiya na o makasosopak sa Qur'an ago Sunnah na andamanaya. Di ba aya miyaaloy na so kibagakn on na aya rka a taralbi. Subhanallah. Subhanallah. Na lagid a giyangkaya mambabtad tano imanto manga oripn o Allah. O. Kna ino o mapakarayag angka antaa i ptharo sii rktano. Ha? Khapakay a di niyo ini maneg sii ko manga sabaad ko manga ulama tano na kaisa akn, tabi-tabi a kilala ko iyan ti. Anda oto iyan ti? Ha? Si Sasoldo, kilala ko niyan. Ka sakn na tibolog a ptharoon akn so ilmo akn a ptharoon akn. Ha? Aya style akn na tibolog a ptharoon akn so ilmo a poon sa Qur'an ago sa Sunnah na ptharoon akn. Na ino rakn pn di masoat so manosiya ka da masoat ko Qur'an ago Sunnah. Ka o ba akn sii di tharoon na katharo akn i katharo o Allah nago sii ko katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. O, ha? Aya di tano di tharoon na so bnar, nago aya maana niyan na so mapakatiyolin tano ron so amal tano. Ha? Correct. Tay, pamakin'gan iyo. So kapangosiyat, a gatarai, a di, general taw. So kapangosiyat na isa a da a lawan iyan a mapiya a amal. So kapagana na isa a da a lawan iyan a mapiya a amal. Correct? So kapagana ko taw na isa a da a lawan iyan a mapiya a amal. So kapakabatiya ngka ko taw sii ko Qur'an na isa a minakamapiya mambo a amal. Ha? So kaseminar na isa mambo a isa a miyakapiyapiya a amal sa Islam. Miyamakapiyapiya a amal. Pagari ko, apiya antonaa i kapiya niyan i amal na o maribat so oras nago btad na ba ka on bo dn pkhamorkaan o Allah. Pakaibaratan, kabatiya sa Qur'an na isa a pinakadabis a amal sa Islam, correct? Kabatiya sa Qur'an. Batiya ka man sa CR. Ba ka on bo dn kiyamorkaan o Allah, kay ribat so darpa, nago ribat so oras. Ribat so darpa, nago ribat so oras. Correct di? Giyanan so simba. Apiya antonaa i kapiya niyan na o maribat so btad, nago maribat so aya maana niyan na darpa, ago so oras iyan na ba ka on bo dn khamorkaan. Siyabot iyo manga oripn o Allah. Tayyib. So kapangosiyat, kaseminar, kapagana, kabatiya sa Qur'an, da dn a lawan anan a miyamakapiyapiya a amal sa Islam. Na o ribat so niyat ka on, nago so di ngka on di kinggalbkn sii ko oras iyan, na ba ka on bo dn khamorkaan o Allah. Pakaibaratan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama manga oripn o Allah, ka ska na aya tindg ka sa ginawa ngka, aya kalalayaman ka, mintindg a kalalayaman ka, na aya bo di ngka di kapagana na o adn a miyawafat, miyakasold ka sa bid'ah nago ba ka on bo dn khamorkaan. Ka adn a manga taw na tabi-tabiya, aya di matao magana. Na kay adn a miyawafat ko pamilya niyan na miyakasowa magana. La hawla wala quwwata illa billah. O ba miyaaloy sa hadith ago Qur'an na igira miyawafat na giyoto bo i kapagana. Ikadowa, kapangosiyat. Opama na aya bo katimo ka sa taw, katharoon ka sa alim na o adn a mawafat. Ribat, manga oripn o Allah. Na giyanan i isa ka pkhasold iyan sa ribat a amal. Angkaino oto? Ino ka di pkatimo sa alim, manga taw a pakapseminar ngka ko da pn a miyawafat? Ka aya ngka kapphakatimo sa taw na amay ko miyawafat, pkharibat, manga oripn o Allah. Pkharibat. Ha? Ka adn a manga taw a aya bo kapphakatalo iran sa alim, na wana miyawafat. Korek di. So pangana, ati opama ko da a mawafat na da a seminar. Opama ko da a mawafat na da a pagana. Isa na kapkharibat iyan. Tanodan tano manga oripn o Allah. Ikatlo, isa pn a tanodan sii. Na tanodan ka basta maribat so niyat ka na ba ka on ba dn kaolog sii ko kadosaan. Andamanaya? So manga niyat, so kapangimnari sii ko manga gawii, muhaddad at-tahdid bil ayyami wal awqat wash shuhuri was sanah. So katagoin ka on sa pmntoan ka sa gawii na pkasold ka sa bid'ah. Andamanaya? Ilaya ngka ka adn a manga panarima o manga loks tano. Ay, igira a tlo gawii na gatarai. Igira ikalima na gatarai. Ikapito na gatarai. Ika-10 na gatarai. Ika-40 na gatarai. Ika-100 na giyoto dn miyangongodasan. Andamanaya miyangakokowa a dalil? Pangimnaran ka nan na miyakasold ka sa mala a bid'ah. Once a pangimnar, ngkaino oto? Da a dalil ka sa Qur'an ago sunnah a ba adn a gataranan a kpit. Na di ba miyaaloy na so kibagakn on na aya maana niyan na giyanan i taralbir ka? Ha? Na ba di pure manga oripn o Allah. Na aya taralbir ka miyaaloy tano na so kibagakn on. Na ino bo imanto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na madakl sii ko pagari tano na gataranan. Ha? Madakl sii ko manga pagari tano na gataranan, masosopak iran anan. Mabd tano bo, tig akn o ba miyakamasi mayor. Adn bo ako niyan di kapakada face mask akn. Sii psbotn ako niyo, manga oripn o Allah. Katd iyo so aya maana na kabaya akn a kasabotan tano, manga oripn o Allah. Dn a kiyamarata sii opama ko korek so niyat ka. Giyangkanan a tlo gawii, lima gawii, pito gawii, 10, 40, 100, sii a kiyanan miyangakokowa sa Hind. Kapanarima iran anan, da anan sa Qur'an ago sunnah. Na basta da sa Qur'an ago sunnah na aya taralbir ka na kibagakn on. Subhanallah. Ilaya ngka ka na panganeg ta, tabi-tabi, o. Pkharata ko na ginawa niyan. Pmisita skaniyan. Pngongodasan skaniyan. Subhanallah. Opama bes na pkhawapat a di makapamisita sa doniya. La hawla wala quwwata illa billah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na ilay man manga loks akn, manga pagari akn a kipagaadatan sa giyangkaya agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabotn tano anan. Sabotn tano anan. Di khakowa a dalil a mapiya a pamikiran so Islam ka matatarotop. Aya man a awid a akal, ka na kaipliyo ka sa sunnah ago Qur'an ago sunnah. A pkowaan ka a pamikiran, so kabasa tano a miyakaneg bo sa katharo, miyakabatiya, na giraw man a ini pmgsiyan sii ko manga ulama. La hawla wala quwwata illa billah. O ba kowan a mitiyarai ta na Qur'an bo da kitab. Qur'an bo a mitiyarai ta. Ka an di ta makasisilay. Kaya man a awid a akal na pkowaan a kapit a pamikiran. Pkowaan a kitab. Apiya antaw na adn anan a kitab na o makasosopak sa Qur'an, iplibad ka so Qur'an. Ha? Na sabotn tano anan manga oripn o Allah. Ino akn a di tharoa ka hakir ka akn. Ha? Khapakay a na pkhaneg iyo manga ulama, ino manga di siran kn. Ino manga di giraw man a di siran on pagatin. Na ino ako sii somiyong sa pantag imanto ka pagosay rkano, ptharoon ko rkano so hak nago matito a kinanglan a mapakatiyolin tano so amal tano. Siyabot tano, manga oripn o Allah. Da ko pagpoon, o. Da ko pagpoon. Kagiya bo a kiyaaloy ako rkano na saan iyo sabota, manga oripn o Allah. Ago pay gomiraw ka na ino, manga di da kan si alim. Ha? Kna ba sa da ko kan, na kaiplogar akn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kiyapakaasal kataya sa Islam. Aya pakaasal sa Islam na datar aya. Igira a adn a miyawafat, katii a pakaasal sa Islam, miyaaloy sa hadith. Igira a adn a miyawafat, na kna ba patot. O, kna ba patot. Taros ka ron sa pipiya ginawa. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Essence mineral water. Kailangan na commercial naman po. O, time check tayo, 9:40. Tayyib, manga oripn o Allah. Igira a so pamilya na kiyapantagan, o, tanodan ha. Igira a so pamilya na kiyapantagan sa adn a miyawafat kiran, na siyempre, khakarata a ginawa iran. Na aya man a hikmah sa kapamisita ko kiyapantagan na pkhakpn ka a margn gdam iyan a rata a ginawa. Kaya na miyawafat. Aya man oto na song ka on na pkhapiyaan ka a ginawa niyan. O adn a kiyogop ka on na ipagogop ka on. Ha? Pnggalbkn ka i kapakakp a giyangkoto a magagdam iyan a rata a ginawa, malongkot skaniyan, giyoto i sowaan. Na kainama ka miyasopak so rules, fundamental of Islam, ka aya pkhasowa iyan na aya pphakaawid a akal iyan na so kiyapantagan ka di makapagana. Aya pakaasal sa Islam na aya pganaan na so kiyapantagan. Na di anan mapnggolawla sa masa tano imanto ka pkowaan iran a dalil. Na miyasawa na kiyaponsamawatan, so aya maana niyan na manga taw na giraw. Ati katawan ka bisa ponsamawatan na kangkadn. Expect ka dn a Muslim siya, giyoto na da a khakan on. Ka ska i pgana on. Take out ka sa McDo na bgan ka ko kiyapantagan, miyapakapiya ngka a ginawa niyan. Subhanallah. Tabi-tabi, da a pakasosogatan ta. Adn a manga taw na igira adn a miyawafat on, mapipikir iyan a kapamisita niyan on a panginngkan. Sure, manok. Kape. Tonaa pn, karne. Di niyan maniniyat i kapakakp a giyangkoto a kiyapantagan ka aya mapipikir iyan a giyangkoto a kakan. Korek di. Tabi-tabi, da a pakasosogatan ta on na ino ka pmakasinga ka ska. Korek di, manga oripn o Allah? Korek. Ha? Subhanallah. Kinanglan a makowa tano so hikmah. O inisong ka sii, na pkhakpn ka a ginawa a giyangkoto a kiyapantagan a giyanan i Islam. Na o inisong ka sii na wala lang, trip lang, makakain lang, makainom lang. Hey, na ba nan Islam? Tripping ka nan. Na ba nan Islam? Na giyanan i kabaya akn a katokawan tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahil azim. Ha? Wallahil azim. Qur'an ago sunnah. Ha? Qur'an ago sunnah. Na pakatiyolin tano so niyat tano nago so amal tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya ina miyakadaldal ago aya maana niyan na matas sa iya osayan. Angkaino oto? Ka adn a pkhaolog sa rido. Misabap bo sa gatarai. Kisowasowa ka san. Antaa ino ma, pkhatimotimo kami, na giraw man iyan, subhanallah. Na mano oto, miyakowa niyan a dalil, rarangit, kna ba Qur'an ago sunnah. Kay pmgs iyan. Matang a makatotolakay tano dn basta di niyo, di kano magana sa taw. Bigyan mo sila ng tubig sa Aya osto a khapakay a ipagana ngka ko bisita. Kataya o, tanodi niyo. Aya khapakay a ipagana ngka sii ko bisita na so kna ba ngka di pamasaa. Na ba ngka piromasayan. Ka normal a igira adn a bisita ngka na pkhowa ka sa Royal, pkhowa sa kakape, pkhowa ka sa paan. Kiyasokodan. Na kay problema na ilay nga maka so pamisita a mbntla. Na ngira ba, o, isa kami ka truck, na tig mambo ko na, oway, katinda kami sa isa ka karabaw. Na mano oto, subhanallah. Di preparadoan so pamisita. Mas mapiya di tano dn mamisita ka pkhatagoban sa awid a akal a giyangkoto a aya maana niyan na kiyapantagan. Apiya so ipagogop ka a pirak na pkhaogop kiran na ba ba dn miyanggastos. A giyangkoto a miyakasombali sa karni ka di ka niyan kharaw. Ka o ba ma-issue. Siya giyoto na piyamisita mi na binipig-SDR kami na kanton. Subhanallah. Na giyanan i masosowa tano, manga oripn o Allah, sa giyangkaya masa. Na kinanglan na sabotn. O da ngka sabota, pakaisa ka. Siyabot tano? O da ko ngka sabota na pakaisa ka. Ka an ka sabota. Ka khapakay a da ngka pn sabota na di ka san di mamongaw. Ha? Na khapakay a aya panarotaroan ako ngka pn. Pagari ko, pakaisa ka ka open. Ha? O pkhowa ka sa dalil sa Qur'an ago sunnah na insha Allah na mitiyarai iyan tapiya. Na giyoto i sabap, manga oripn o Allah, ino akn rkano ini piyagosay ka o ba kalokalo na sabotn. Ha? Sabotn tano manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na magpoon ako dn ko topic akn, no? Ha? Magpoon ako ko topic akn. Aya osto a kabaya akn na makanggay ini a gona a makatadm tano sa makakasoy tano sa simba sii ko Allah. Korek di. Ilay man a giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allahu Akbar. Liyudhiqahum ba'dalladhi 'amilu la'allahum yarji'un. La hawla wa la quwwata illa billah. Ino on a pamakin'ga niyo man a katharo oto o Allah. Antonaa i pitharo o Allah? Zaharal fasadu fil barri wal bahr. Kapasad a giyangkoto a katharo o Allah, tig o Allah a mipayag dn, mindakl dn, pkhamasaan dn o manga taw. Al-fasadu fil barri wal bahr. So kabinasaan sa kalopaan nago sa kapragatan. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, nakikita na lang ng mga tao, nagsilipana, nagsidami sa kalupaan at sa karagatan ang mga nakakapinsalang mga pagsubok ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ba di pure, linog, mimbeto a bulkan, typhoon, pitibarangan a typhoon. Antonaa pn? Coronavirus. Na isa oto ka miyatay si Lebron. Antaa pn i bono nda? Ka miyakaito-ito a issue na pag-issue iran a. Ha? Sabot niyo, manga oripn o Allah. Mindakl so ppamakabinasa sa giyangkaya masa a ppamakafitna, manga oripn o Allah. Na adn man a sabap anan. Mindakl so bagyo, mindakl so linog, mindakl so di mbebeto a bulkan, tsunami. Na adn a manga sabap anan nago hikmah anan, manga oripn o Allah. Ino anan a pphmakaoma? Bima amilu, bima kasabat aydin nas. Misabap ko manga amal o manosiya. Allahu Akbar. Opama ya Sheikh, na aya maana niyan na so bagyo, linog, di mbebeto a bulkan, coronavirus, na aya maana niyan na misabap ko amal o manosiya. Oway! Aya kapphmakatalingoma anan na misabap ko amal o manosiya sa doniya. Bima amilu, bima kasabat aydin nas. Liyudhiqahum ba'dalladhi amilu. An iran kataaman so aya maana niyan na siksa o amal iran a marata, a tig o Allah. Ha? An iran kataaman, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so sabaad ko manga amal iran a manga rarata. Na giyoto i siksa iran. Pakaibaratan ko skano ron, no? Ha? Pakaibaratan ko skano ron. Hadith. Giya coronavirus. Ha? Giyangkaya coronavirus na kna ba ini bago sa Islam. Kna ba ini bago sa Islam, inalin iran bo so ngaran. Imbtoon sii ko masa tano imanto na coronavirus. Ha? Ogaid na sii ko miyaona a masa na aya pmbtoon san na ta'un, miyaaloy sa hadith. A miyasogat on mambo sii ko masa o Umar nago so Abdullah, sii ki Abu Ubaidah bin Jarrah, sii ko masa iran. Na miyasogat siran mambo sa Sham. Miyasogat siran sa Sham a sakit a pmbtoon sa ta'un. Na aya ngaran iyan sa masa tano imanto na coronavirus. Kna ba ini bago sa Islam, o? Tayyib. So komaoyag pn so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig on o Aisha radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, akhbirni anit ta'un." Tig iyan a, "Ya Rasulullah, na pagosayan ka rakn i ta'un." Aya maana niyan na balitai ako ka antonaa i mapapadalm sa giyangkanan a coronavirus. Pamakin'ga niyo piyapiya, o, ha, ka an tano sabotn. Antonaa tig iyan i balitai ako ka, antonaa tig iyan a giyangkanan a coronavirus, ta'un. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-ta'un yab'athullahu liman yasha." So a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so coronavirus, ta'un, na sogatan on o Allah so kabaya iyan a kasogatan. Sabotn iyo? Tagalog ko. Tatamaan ni Allah kung sino man ang gusto niyang tamaan. Siyabot iyo. Aya maana oto, manga oripn o Allah, na Muslim ka sa di na khapakay a masogat ka a sakit a taon a coronavirus. Muslim ka sa di na khapakay a masogat ka a giyangkaya coronavirus, odi na giyangkaya taon a pmbtowan sa Islam, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba bo i sogat on na so da a simba niyan. Ogaid na mbida sa maana. Mbida sa maana. Mbida sii ko Muslim nago mbida sii ko kafir. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin wa adhaban lil kafirin." Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyangkanan a coronavirus, giyangkanan a taon a sakit a pphaninggas a da a bolong iyan, na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na pimbaloy anan o Allah a gagaw. Gagaw o Allah sii ko manga taw a miyamaratiyaya. Aya maana oto na o ska na barasimba ka, miyamaratiyaya, paparatiyayaan ka so Allah, di ka di nggalbk sa simba, na giyangkoto a kiyasogat ka sa taon, coronavirus, na gagaw rka o Allah. Ka tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha ahabba Allahu abdan ibtala." Igira kababayaan o Allah so oripn iyan na ptpngan iyan. Allahu Akbar. Igira a pkhababayaan o Allah so oripn iyan na ptpngan iyan. Na ba di piyoraan a manga taw sa masa tano imanto. Igira masogat a typhoon na, "Ino kami di sogat o Allah, barasimba ko." Astaghfirullah. Miyasogat a lindog na, "Ino manga di ako kasogat a lindog a barasimba ko." Astaghfirullah. "Ino manga di barasimba ko na da ako makalabas a December." Astaghfirullah. Pkhakwestiyon ka so Allah, o ba ngka kalilipati so katharo o Allah sa Qur'an. "Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah." Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, da a ba kisogat a tpng ko oripn o Allah inonta na kabaya o Allah. Mindisibir ka, da ka makalaba, ba ngka pkwestiyona, ka kabaya rka anan o Allah. Madakl sa masa tano imanto, ka opama ko aya dn a di mapasa ko soldo sa alongan na 50,000. Ay, btad, pababa ta, sobra man. Opama ko aya di mapasa o manosiya sii ko soldo sa alongan na 10,000, o. Na ombaloy a 9,000 na, ino manga di aya pkatoman. Astaghfirullahal azim, kwestiyon iyan so Kadnan iyan. Di pkhagiraw a alhamdulillah, ka tig iyan a ino manga di aya pkatoman. La hawla wala quwwata illa billah. Di makapanalamat ka ba bn di mreklamo. Maada tano sii ko aya maana niyan na kababaloy a Muslim. Kababaloy a mu'min. Ha? Ino manga di oto aya minimum, di mapasa na 500, na imanto na mimbaloy a 300. Subhanallah. Panalamat ka ka adn a 300, ka so sabaad na zero. Astaghfirullahal azim. La hawla wala quwwata illa billah. Pagari ko, langon a kisogat rka a tpng na tanodi ngka ka poonan ko Allah, na ba ka reklamo. Ka ba di pira miyaaloy sii ko ikanm a rokn o iman tano, na aya maana niyan na al-qadri khairihi wa sharrihi. So kapangimnaringa ko qadr a miyapapasad a mapiya ago marata. Ka isa masa tano imanto na aya bo tatarimaan ka na mapiya. Na igira masogat a marata na di niyan tarimaan. Makapasa na tig iyan a alhamdulillah. Malogi na ino manga di. Subhanallah. Aya kiyapiyor a Muslim na apiya antonaa i masogat on na tig iyan a alhamdulillah. Ogaid na psikrito angka so sabaad on ka. Opama na miyawapat na tig ka alhamdulillah. Di ka niyan siyontok. Subhanallah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kinanglan a sabot tano anan. So langon a tpng, oto, pakaibaratan tano giyangkoto a taon ago coronavirus. Basta masogat on so barasimba mu'min, na giyoto na gagaw o Allah. Kaptpngan iyan, pkhababayaan o Allah. Oway na ogaid na basta aya masogat na so da simba niyan sii ko Allah. Miyasogat a coronavirus, miyasogat a tpng. Na giyangkoto a kiyasogat ka a tpng a kna ba ka barasimba na morka rka o Allah, ka maoyag ka pn a inipikitaam rka o Allah so rarangit iyan rka. Subhanallah. Na aya pakaiza, opama ko somiyagad so bagyong Yolanda. Mama, aya somiyagad na Yolanda. Lagid na Yolanda, times two. Signal number 10. An tano malengan. Subhanallah. Somiyagad a giya bagyong Yolanda. Na basta barasimba ka, Pkhababayaan ka o Allah, giyoto na tpngyar ka. O ino manga di, sa kiyapakaokit a giyangkanan a bagyo ko makapt ka pa rin sii ko agama o Allah. Antawaa ka somiyagad so bagyo na ba ka ba di miyakaboka. Ba di pira madakl imanto, tabi-tabi da pa a sosogatan tano. Adn a manga lugar, darpa a manga pagari tano a manga Muslim na miyaoma a baha, na oman i isa na ina on a makaoontod sa atap. Na oman i isa na pangni sa tabang, pangni sa relief, na kiyalipatan iran so kapamangni sii ko Allah. Da misambayang, oman i isa na tolongan iyo kami, social media. Tabangi kami niyo ka pmatay kami, na ino on a miyada so pangni sii ko Allah ka sii miyangni sa social media. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Na giyanan i masosowa sa masa tano imanto. Ha? Pphakasilay, misabap manga oripn o Allah ko ttangis so aya maana niyan a paratiyaya tano. Ha? Na kasoyan tano a giyangkoto a ayat. Na ba di piyor a giyangkaya pngailay tano a manga fitna, manga tpng sa giyangkaya masa tano imanto. Na aya bo sabap na misabap ko amal o manosiya sa giyangkaya doniya. Na pikitaamon o Allah sa aya maana niyan na nasiksa iyan. Na antonaa i hikmah? Antonaa i sabap? Ino manga di psagad a giyangkaya linog, psagad a giyangkaya manga bagyo. Antonaa i hikmah san? Tig o Allah, la'allahum yarji'un. Ay, dadaw. Piyakagagagaw. Tig o Allah, o ba kalokalo na tawbat siran na komasoy siran ko simba ko Allah. Na kaida. Kapsagad a giyangkaya pitibarangan a typhoon, linog, na di siran di kakowa so hikmah a kasoy siran ko simba ko Allah. Ka o ba siran ba dn miyagomarg ko kakapir. Subhanallah. Miyakasagad a giyangkaya bagyo na dapat na tibolog na, dapat na aya kasoy iyan na pkabagr so simba ko Allah. Ka miyagdam ka so aya maana na kabagr o Allah. Na kaida. Ka o ba ba dn pkaboka sii ko aya maana niyan na simba niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na madakl anan, tabi-tabiya. Da pn a sosogatan ko ron, o. Lagid a giyangkaya miyapopos a December. Giyangkaya miyapopos a December, a. Adn a manga taw a barasimba sa lima a wakto ko oras iyan. Correct? Adn a manosiya a aya maana niyan, adn a manga seminar iyan a di kalpasan. Adn a manosiya a di pkalpas sii ko aya maana niyan na kabatiya iyan sa Qur'an. Na kay mi-December. Miyakaoma so December. Na miyangaada oto ka miyataman ko posto niyan. Miya-absent ko seminar, kay na o di kawan ako sa kiyapanimbola akn sa Divisoria. Kiyagnkan iyan so kasambayang sa sobo ko oras iyan, kay ino miyapoyat ako ka miyangarinj kami sa posto. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Sabot niyo, manga oripn o Allah. Tonaa i kabaya, mag-English ako ba? O di na Korean tano. Annyeonghaseyo. Ha? Tonaa i kabaya language? Ka o ba kowan na Naruto. Kagiya bo si teknik. Ha? Subhanallah. Mranaw dn a para marayag. Mranaw dn, no? Oway, Mranaw. Kung na di ka kararayag ko Tagalog. Oway. Tayyib, na daman manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. La'allahum yarji'un. Aya bo a hikmah, aya bo a sabap na o ba kalokalo na makasowa tano simba sii ko Allah. Aya pakaisa. Pkasoy tano ko simba, antawaa ka ba tano ba dn pkada ko simba. Pkasoy so simba, antawaa ka pkada tano ba dn ko simba sii ko Allah. Na oman i isa na pakaisa niyan a ginawa niyan ka makaliyoliyo sii ko Allah na ska i lbi a matao ko amal ka. Isa nga man a ginawa ngka ka maptharo ka, ina o da ko masambayang sa sobo. Da ko masambayang sa lohor. Da ko masambayang sa asar. Da ko masambayang sa magrib. Da ko masambayang sa isha. Importante, miyasambayang ako sa Jumaah. Aw, kaya bo kababaloy niyan a Muslim, na igira Jumaah. Aya ptharo na FM, Friday Muslim. Muslim lang pag Friday. Subhanallah. Madakl da FM saya na. O, ta madakl a di ran pagilay. Ino pn a ki di milay ka FM. Subhanallah. Ha? Sasabot niyo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, laman. Laman, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yatba'ul mayyita thalath, fayarji'u ithnan, wa yabqa ma'ahu wahid." Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, Na igira a mawafat so manosiya, igira a mawafat so manosiya, na magonot on a giya, miyakataas so oras. Dapat, dapat. Kasalam na. Dapat, dapat. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, igira a miyawafat so manosiya na pagonot on a giyangkaya tlo. Magonot on a giyangkaya tlo. Na amay ko milebeng, amay ko milebeng, na pagawaan o dowa na petalimbag akon so isa. Masha Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Pamangnin iyo, manga oripn o Allah. Katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, igira tig iyan a miyawafat so manosiya na ipelebeng den, na magonot on so tlo. Tonaa giyangkoto a tlo? Paganay ron na so pamilya niyan. So, pagonot on. Ha? Ikadowa pagonot on na so tamok iyan. Ba di pira so pagdaan on na trak, so tila a pagosarn on. Ha? So manga sabon a pagosarn on, ha? So kapan a pagosarn on, ha? Pagonot on so tamok iyan ago so pamilya niyan. Na ikatlo a pagonot on na so amal iyan a, apiya, pagonot on. Tig o Nabi a, "Fayarji'u ithnan wa yabqa ma'ahu wahid." Ini, oh. Oi, oi. Miyagobirhit. Balo ka bo, pura boy. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na, kasoy pagawaan skaniyan o dowa na petalimbag akn so isa. Antaa i pagawa on? Pagawaan skaniyan o pamilya niyan, ka o ba na miyailay ka miyatay si Polan, inilebeng ko mambo si karoma niyan. Ba na miyailay ka miyatay so karoma iyan, na inilebeng ko mambo so walo kataw a wata iyan. Da. Aya bo a kiyabaloy o manosiya na maoyag. Ka apiya mismo si pinakamahal ka sa buhay na ba sa da niyan makanay kelek ka niyan. Si karoma ngka, si Bibi Labs ka. A pephangarka niyan imanto a maoyag ka, ka da ngka kisan iyan a ida si Polan na somiyolek on. Aya bo a kiyabaloy o manosiya na adn a niyawa niyan. Ka da ngka sa niyawa, eh. Madidi pen so baboy ka matay na sombalin ka na tagoa ngka sa palengke ka tig iyan a baboy aya. Olo bo na 300. Na tapengin ka man a matay so manosiya na tagoa ngka sa palengke na, o, taw aya. Ino ba na mamasa on? Aya bo a kiyabaloy ka na adn a niyawa ngka. Aya bo a baloy ka na adn a niyawa ngka. Basta milebeng so taw na pagawaan o pamilya niyan. Correct di? Di kita wano. Subhanallah. Ba na taw a miyatay si karoma niyan, na inontodan iyan on mambo. Karoma ko, till death do us part. Na di magpatogtog sa music, ha? Subhanallah. Ha? Ikadowa a pagawa on, manga oripn o Allah, na so tamok iyan. Ka o ba na miyailay niyan a miyawafat si Polan, na inilebeng on so Fortuner iyan, ha? Inilebeng si Polan na so cellphone iyan a iPhone na. Ano, pinaka-unique imanto a iPhone? 12. Paka-13 ta pen ka an masmosmo. Ba na miyawafat a piyakonot so cellphone iyan, da. Da, ki manga oripn o Allah. Subhanallah. Wa yabqa ma'ahu wahid. Petalimbag akon so saktiman. Antonaa oto? So amal iyan a mapiya. Aya bo a kiyapagonot reka sa kobor ka ago sa alongan a maori na so amal ka a mapiya. Na o da amal ka a mapiya na antaa i ped ka roo? Pakaibaratan. Opama ko seka na mintin ka pembatiya so Qur'an, odi na adn a milalangag ka on. Na amay ko pakaoma reka so Mongkar ka miyangaadn so pamilya ngka, miyaadn so tamok ka. Na kaoma so Mongkar na pagisangan iyan. Na o adn a biyatiya ka a Qur'an, odi na milalangag ka a Qur'an, na pagarangan iyan so Mongkar. Anggirawa o Mongkar. Di ngka pegistorboa si Fulan ka di nagpapahinga. Ay, di. Sakn i ptharoon so Qur'an, sakn i sii ka. Ana. Pagisaan o Mongkar na psmbag o Qur'an. Pagisa so Mongkar, na aya psmbag on na so Qur'an ka inilangag ka. Inilangag ka. Na go pmbatiyaan ka so Qur'an. Amal ka oto a mapiya. Na poon manga di aya maana niyan. Poon manga di, manga oripn o Allah. Ka aya bo a milalangag ka na inna a'tainakal kawthar. Aya bo a milalangag ka na kulhu, odi na patakol. Na di niyan pn pngababalas. Aya ptharoon rka o Qur'an na kotang adn. Da a kismbag akn rka. Subhanallah. Subhanallah. Kay da a amal ka a mapiya. Ha? Da a amal ka a mapiya, hay oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ila man, manga kapatid sa pananampalatayang Islam. Buhay ka pa, tama. Mailakas ka pa, tama. Kaya mo pang magbago, tama. Mahal ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Wag na wag kayong mamamatay liban na kayo ay mananampalataya or Muslim." Mahal ka ni Allah. Buhay ka pa lang, binigyan ka na warning. Ay, pagari ko, o ba ka matay na ba ka Muslim, ha? Subhanallah. Di ka di pangangapinan. Na lamas ka pn i mala a pawal. Ska i mala a psopak. Pgiraw rka so Allah, ina o na o ba nga, na yawa mo makakapatay kna ba ka Muslim. Na ilay nga maka. Di dn galbk iyan so galbk, magakdit sa sambayang. Subhanallah. Subhanallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na ilay man oto. Maoyag ki imanto na ino nga di pmakoti so amal a mapiya. Ha? Ino ngka di pmakoti so amal a mapiya? Ilay man a paibarat angko skano. In lam tastati' ta'mal al-qalil aw as-saghir, fa kayfa al-kabir aw al-kathir? Allahu Akbar. O di ngka khagaga nggalbk so simpol a simba na aya pn a rimargn. Correct di? O di ngka khagaga nggalbk so isa na aya pn i tlo. Subhanallah. Pakaibarat angko skano ron, no? Makaibarat tano ron sa simpol. Okay. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yanzuru ar-rajulu ila awrati ar-rajul wal mar'atu ila awrati al-mar'ah." Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, di khapakay a mailay o dato so lagid iyan a dato so awra niyan. Nago so bai a lagid iyan a bai na di khapakay a makapagilaya siran sa awra. Na ino ka so short? A ba ngka di katawi a solb na awra. Simpol bo dn anan, no? Na aya pn i sambayang a sobo. Solb o dato na awra. Basta pkhailay so awra na di ka di sinta o manga malaikat. Simpol bo dn anan. Na aya pn i sambayang a sobo. Di ngka ki-sacrifice a lb ka na sapengan ka. Ka di kitawan a tito piling iyan a miyapiyapiya i abs. Na ilelekalekas iyan on. Tig bes ka abs, ABS, a big stomach. Miyalalait iyan, a gontiyak. Ba di piyor a giyapos na awra sii ko dato. Ba di piyor a sii ko dato na awra so irk. Na masimpo-simpo anan na di mapenggolawla o penggiraw a Muslim. Na aya pn i sobo. Subhanallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pamimikiran so taw. Ha? Pamimikiran so taw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilay man, manga loks ami, manga pagari ami a kipagadatan. Antaa i di makakikilala ki Malakal Maut? Kapakikilala ko ron. A bonoon ta imanto. Kasabot niyo di Malakal Maut oto. Ha? So malaika o Allah a pkhowa sa niyawa o manosiya. Pamakin'ga niyo a totolan iyan ai. Totolan sii ko Malakal Maut. Pamakin'ga niyo ka o ba kalokalo na maoyag ka. Ha? Sii ko simba nga sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ko pikiiyop dn o Allah sii ko nafkhatus thaniyah, nafkhatus thaniyah, sii ko ikadowa a kapagiyop o Israfil sa giyangkaya doniya, o kambinasaan o Allah sa giyangkaya doniya. Di ba? Miyatay dn so manga taw. O, piyakipangowad o Allah sii ko Malakal Maut sa niyawa so manga taw. Langowan taman a shay sa doniya na pngaadadan. O, ha? Ka opama na miyaiyop dn so doniya, kiyapangowaan so langon o niyawa niyan sa doniya, ha? Na ilay man a giya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Indama nazala qawlullahi tabaraka wa ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an a oman dn maneg o manga malaika, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Langon a taw sa doniya a babansokan sa niyawa. Aya maana niyan na langon a taw sa doniya a adn a niyawa niyan. Langon a kaadn o Allah sa doniya a adn a niyawa niyan na pkataam sa kapatay. Giyanan bo na tanodi ngka. Kullu nafsin dha'iqatul maut. So langowan taman o manosiya sa doniya a adn a niyawa niyan na langon dn pkataam sa kapatay. Na smbag so malaika. Tharoon o manga malaika, "Ya Allah, lasna nufusan, wa innama arwahu at-tahirah." Tig iyan a, "Ya Allah, kna ba kami niyawa a lagid o niyawa a giyangkanan a manga taw. Ka skami na niyawa kami a soti. Mibibida kami, ya Allah." Lagid opama o di mangimporoan so manga malaika. Ha? Masimbag iran so katharo o Allah, "Ya Allah, kna ba kami sambd? Kna ba kami niyawa lagid o manga taw sa doniya? Skami a tig iyan a arwah, manga niyawa kami a soti." Na tharoon pman o Allah subhanahu wa ta'ala, "Kullu man 'alayha fan." Langowan taman a shay sa doniya na langon dn kada. Da dn a kalaba sa doniya. Na tharoon pman o manga malaika, "Ya Allah, kna ba kami tag sa doniya, tag kami a langit. Kna ba kami komakadn, ya Allah, sa doniya, ka komakadn kami sa langit. Kna ba kami sampd?" A tig o manga malaika. Allahu Akbar. Na pakatharoon pman o Allah so Qur'an. A tig o Allah, "Kullu shay'in halikun illa wajhahu." Allahu Akbar. Gomiraw pman so Allah a langowan taman a shay sa doniya, sa langit ago sa lopa, na langon dn kada, langon dn kada, sa aya bo a kalamba na so Allah. Aya bo a kada kalamba na so Allah. Na so manga malaika na pmakasojod siran sa kalk iran ko Allah. Fal malaikatu sajidin. So manga malaika na pkasojod siran sa kalk iran ko Allah sa kiyan'ga iran sa giyangkoto a katharo o Allah. A langowan taman a kaadn o Allah sa langit ago lopa na langon dn pkataam sa pngaada siran. Na tharoon o Allah, "Ya malakal maut, antawaa," tig iyan, "i malalamba ko kaadn akn?" Na tharoon o Allah a skami a manga malaika. Sakn a tig iyan, so Jibril, so Mikail, nago so Israfil. Na tharoon o Allah, "Ya malakal maut, kowai ngka sa niyawa si Israfil." Allahu Akbar. Miyakangganga so malakal maut ka so lagid iyan a aya maana niyan na malaika o Allah na kowaan iyan sa niyawa. Na kowaan iyan sa niyawa so Israfil ka sogoan on o Allah na miyatay so Israfil. Allahu Akbar. Na gomiraw pman so Allah, "Ya malakal maut, antawaa i laba sa giyangkaya doniya?" Na tharoon pman o malakal maut a, "Ya Allah, so Jibril, so Mikail, nago sakn a manga limbabaan rka, Kadnan akn." Na tharoon pman o Allah, "Kowai ngka sa niyawa si Mikail." Allahu Akbar. "Kowai ngka sa niyawa so Mikail," a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kowaan pman sa niyawa o malakal maut so Mikail na miyatay so Mikail. Ptay skaniyan. Na gomiraw pman so Allah, "Man baqiya minal khalaiq?" Antawaa i lamba, ya malakal maut, ko manga kaadn akn? Na tharoon o malakal maut a, "Ya Allah, na aya bo lamba na so Jibril ago sakn a manga limbaba rka, hay Kadnan ami." Na tharoon pman o Allah, "Ya malakal maut, kowai ngka sa niyawa so Jibril." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na kowaan sa niyawa o malakal maut so Jibril. Na ptay so Jibril, na tharoon o Allah, "Man baqiya minal khalaiq?" Antaa i lamba sii ko manga kaadn akn, a tig o Allah. Na tharoon o malakal maut a, "Ya Allah, na da dn a lamba on. Da dn a lamba on. Langon dn miyamatay, da dn." Na tig o Allah, "Alibt ka ka adn pn a malalamba on a isa." Tig Tig iyan a, "Ya Allah, da dn. Kiyakowa ko siran sa niyawa." Na tig o Allah, adn pn. Na lomiyayog so malakal mawt a inalbit iyan a giya pito lapis a langit ago pito lapis a lopa. Na di niyan ipangiloba na giyangkoto a sakataw a malalamba na tig iyan a, "Ya Allah, na mataan a pitamanan ako dn." Na tharoon on o Allah, "Antonaa i katawi ngka sa ginawa ngka, ya malakal mawt? O ba ka i ko makapd sii ko manga niyawa a adn a niyawa niyan, na di ka pkataam sa kapatay?" Na tharoon o Allah, "Bonoa ngka a ginawa ngka, ya malakal mawt." Na bonoon o malakal mawt a ginawa niyan. Sa so pkowaan iyan sa niyawa a ginawa niyan na miyakatharo so malakal mawt. Antonaa i pitharo o malakal mawt? "Ya Allah, opama," tig iyan, "ko katawan akn a gii taam o kapkowai ko sa niyawa, gii kasakit iyan sii ko manga taw na pangnin ko rka, di ako ngka mbaloya a pkowa sa niyawa ko manga taw ka giya bs i kasakit iyan, ya Allah." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, manga oripn o Allah. Malakal mawt. Biyono iyan a ginawa niyan ka sogoan o Allah. Aya pn ska, baradosa, di pzambayang, maratadat ko mbala a loks, da dn a milalangag iyan sa ayat o Allah, di pkabatiya sa Qur'an. La hawla wala quwwata. Ino ska i di kaona? Di ka kaona ka pkhababayaan ka o Allah. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, oriyan o kiyapakanggalbk ka sa marata na talondogin ka sa mapiya, ka so miyanggalbk ka a marata na pkhapona o mapiya a amal ka. Na kay problema na langon dn marata, da dn a bon mapiya. Da kipona iyan on. Subhanallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Ilay man a kasowasowa tano sa alongan a maori, manga oripn o Allah. Ilaya niyo a kasowasowa tano sa alongan a maori. Tharoon o Allah sa Qur'an. Tharoon o Allah sa Qur'an. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wa ji'a yawma'idhin bi jahannam. Yawma'idhin yatadhakkarul insan. Allahu Akbar. Ila akhiril ayah. Tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala. Alongan a maori iyan, miyamatay tano dn langon. Miyamatay tano dn, alongan a maori. Sa alongan a maori na pagoyagn tano paroman o Allah. Na so doniya na mapaplat. Mapaplat. Giyoto so aya maana niyan na darpa a kokomn tano o Allah. Darpa a kokomn tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Tharoon o Allah, "Wa jaa rabbuka." Allahu Akbar. Sa giyangkoto a oras a oman i isa na di magigisay, tanto na giyangkaya masosowa tano, ino tano pn di kokoma o Allah. Oman i isa na khailay niyan a mbidabida, adn a masasapoat iyan a mbala a ski niyan ka mapopotol. Adn a awidan iyan a olo niyan ka mapopotol. A mbidabida tano sa giyangkoto a alongan a maori, manga oripn o Allah. Na pkaoma so Allah. Pkaoma so Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a darpa ka kokomn tano o Allah. Wal malaku saffan saffa. Giyangkoto a darpa a katatagoan sii rktano na maaalibet a manga malaika. Allahu Akbar. A giyangkoto a malaika na aya kadakl iyan. Na opama ka giyangkaya darpa a katatagoan ko manga taw na aya tago iyan na 100, na so paganay a layer na takpn sa makadowa, na giyoto i kadakl o manga malaika. Na ikadowa pman a layer na o antonaa i kadakl o paganay na takpn man sa makadowa, na giyoto i kadakl o manga malaika. Na so pman so ikadowa a layer na o antonaa i kadakl iran na takpn man sa makadowa, na giyoto i kadakl o ikatlo a layer. Taman sa makapito na ilay niyo a kadakl o malaika, manga oripn o Allah. Titharoon o Allah sa giyangkoto a oras, "Ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris sama. Allah, ila akhiril ayah. Tharoon o Allah sa giyangkoto a masa, a giyangkoto a mambebetad tano, sisaya tano sa giyangkaya darpa, na maalibet tano a di kabilang a kadakl a malaikat. Tharoon o Allah, hay manga jinn, hay manga taw, tepengin iyo kon a makapalagoy kano sana. Tepengin iyo a makapalagoy kano sana, tharoon o Allah, la tanfudhu. Di kano san den makapalagoy, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan iyan na tharoon o Allah sa Qur'an, Wa ji'a yawma'idhin bi jahannam. Sa giyangkoto a mambebetad tano, miyakaoma den so malaika, miyakaoma den so Allah. Wa ji'a yawma'idhin bi jahannam. Sa giyangkoto a darpa a katatagoan sii rektano, na pekaoma so naraka a sasapoaten o manga malaika. Allahu Akbar. Aya pagoyiten sii rektano na so naraka a sasapoaten a manga malaika. Allahu Akbar, manga oripen o Allah. Allahu Akbar. Manga malaika o Allah sasapoaten ka di iran kakontrol a kabeger o aya maana niyan na naraka. A sasapoaten o manga malaika a ipegobay sa giyangkoto a darpa a katatagoan sii rektano. Na giyangkoto a kapepekarani o naraka, na pepekaaden sekaniyan sa katharo. Giyangkoto a naraka, antonaa i di tharoon o naraka, sa kapengginawa o naraka. Giyangkoto a kapepengginawa o naraka na pepekaaden sa katharo, na di niyan di tharoon a anda den so manga taw a tagoon raken na anda siran den. Ino raken pen anan di pagologen. Magagaan so naraka sa kapagologen ko manga taw a pagologen on. Sa kakenega roo o Ibrahim, o so Musa alayhis salam. Na sa kakenega roo o Musa, mapapalohod si Musa sa kalek iyan sii ko Allah na mapetharo iyan a, "Ya Allah, aslim, aslim." Antonaa i pitharo o Musa, "Ya Allah, pakalidas ako ngka sii den, pasad angka den ai sa giyangkoto a masosowa a pepakaoman so naraka." Di pen pepakaoma so naraka ka pepakarani. Na so langon o taw a pagalosoden sa giyangkoto a naraka na pembebeto a mbala a matay ran. Da pen makaoma so naraka ka marani bo. Na so manga taw a pagalosoden on, manga oripen o Allah. So manga taw a pagalosoden on, na pembebeto a mbala a matay ran. Inonta so manga taw a mala barasimba nago mala i paratiyaya. Na di pembeto a matay ran ka siyapen siran o manga malaika. Allahu Akbar, manga oripen o Allah. Allahu Akbar. Na ipandapat ka manga loks ami, manga pagari ami. Di ka ped sa giyangkoto a pembebeto a mbala a matay ran. Subhanallah. Ha? Na matag ba niyan pangoyat. Giyoto na kasowasowa sa maalongan a maori. Na da pen a sowasowa. Na di ka kelek. Maoyag ka pen man, pwede ka pang magbago. Giyanan a kailay a lebek ka, na kepakay pen a arangan ka. Da ka imanto masambayang sa Isha, kepakay pen a sambayang ka imanto. So man so wakto na kena ba pekeda, aya pegdaon na so manosiya. O, aya pepegdaon na so manosiya. Ya, mika ya, o. Ilay niyo manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Petorog a gagawii. Miyag-alarm ako, ka mamanti na, pag-alarm ako, ka pesomayang ako a sobo. Ha? Mag-alarm ako, ka pesomayang ako a sobo. Ko kiyapag-alarm iyan, miyag-alarm. Miyagnaw, biyono iyan. Na miniga. Tapos miyakanaw alas 7, miyada so wakto. Subhanallah. Kena ba kipekeda so wakto ko taw a na ba niyan pitibaba ka aya pepegdaon na so manosiya. Aya kiyapegdaon. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fatathu as-salah aw nama anha, falyuaddiha idha dhakaraha." Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sadn sa taw a miyakalipat sa sambayang, odi na kiyatorogan iyan a kena ba niyan pitibaba. Na tig o Nabi a sii dn ko oras o kiyatanodan iyan a sambayangin iyan dn. Mitorog ka a gagawii, na miyakanaw ka alas 8, alas 9, apiya pn alas 10 ka kena ba ngka pitibaba, na kiyatanodan ka da ka makasambayang sa sobo, sambayang ka dn sa sobo. Kagiya oto i sobo ngka. Sa ra kena ba ngka pitibaba, na kaisa masa tano imanto, matano ba, isowasowa ka on. Ka miyakalaw dn oto na mamatay na, toroga. Subhanallah. Di niyan di tibaba na di niyan kapakasambayang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na ba di piyor a so, di keda so wakto ka aya kiyapepegeda ko wakto na so manosiya. Di niyan di tibaba. Antai so bang ilaya nga giyangkaya manosiya. Sa giya balabaro sa Pilipinas. Kasi bo man anan sa Pilipinas. Sa Saudi, ilaya nga so langon o masjid ko oras iyan ka aya bo isosorat roo na o antonaa i oras o, aya maana niyan na bang. Bang bo a misosorat on, di ron isosorat so kamat. Ka aya dn a kamat iyan na san sa kapakaoma o imam na giyoto dn i kamat. Sii bo man sa Pilipinas, so pthagoon on so kamat. Tabi-tabiya. Ha? Na antonaa i miyasowa iyan? So manosiya na katawan iyan i oras o kamat, na di niyan katawan i oras o bang. Na aya mambo a kapakaoma niyan sa masjid na kamat. Kailangan mo oto na di mreripir, odi na di mag-email, odi na kowan. Miyagbangan. Lopolop na ki kaminotos, ka katakataw na ki kamat iyan. Subhanallah. Ino ina dn so bang ka angka di malit, na kaiskaya dn a sarili niyan a batas. Subhanallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Piyor di, aya kiyapepegeda sii ko wakto na so manosiya, na ba pekeda so wakto. Ha? Na ilay man, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pamainggan iyo. Isa totolan, pangnin ko ko Allah, aya maana niyan na pamakin'g tano ini giyangkaya totolan. Sii ko masa o Musa alayhis salam. Sii ko, miyakataas so oras? Kam sa'a? Okay ba? Miyakaisa a alongan sii ko masa o Musa alayhis salam. Adn a siyagad, somiyagad so Musa alayhis salam sii ko manga kuba, manga kobor. Tagalog ko, ha. Gusto ko kasi maintindihan ng lahat, eh. Isang araw sa panahon ni Musa alayhis salam, o si Moises, napadaan sa mga libingan ng mga tao. Napadaan siya. Pagdaan niya, may nadaanan siyang sa mga libingan na ito, may nakita siyang isang qabr, isang libingan na napakasilaw. Sa qabr na iyon, sa libingan na iyon, napakalakas ng ilaw. Mayroon naman siyang nakitang libingan, kubur, a napakadilim. Parang nababalot ng kadiliman ang kanyang aura. So, natakot si Musa. Natatakot si Musa, antonaa manga di giyangkaya somisindasindaw a kobor ago giya makalilibolibo tnga kobor. Dowa oto a kobor a. Ini pangingisa, piyangamad. Inalam ni Musa alayhis salam kung sino yung nandun o ano ang gawain ng mga taong iyon. So, nalaman ni Musa alayhis salam, nalaman ni Musa alayhis salam na yung tao, yung libingan na iyon na napakalakas ng ilaw, liwanag na nanggagaling sa libingan na iyon, yung nakalibing doon ay barasimba. Na kumukumpleto ng limang beses na pagsasala sa loob ng isang araw. Ha? Nagsasala paragi, gumagawa ng mabuti, kaya napakasilaw ng kanyang libingan. Tapos nalaman din ni Musa alayhis salam na yung libingan na napakadilim, nababalot ng kadiliman, ang taong nakalibing doon, da a sambayang iyan, hindi nagsasala. O di na Friday Muslim. Aya bo di niyan di sambayangan a Jum'ah. Subhanallah. Ba di pure ari manga oripn o Allah. Antai so pkalit ko sambayang na psiksaan ko kiyalit iyan, aya pn i miyagak. Subhanallah. Miyalit oto na siksaan on, aya pn i miyagak. Na ipandapat ka o di na sambayang ka ka Jum'ah bo, di ka on siksiksaan o Allah. Subhanallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kasoyan tano a giyangkoto a siyagadan o Musa alayhis salam. Somisindaw, nago kna ba somisindaw. Miyalibolibo tano. Barasimba, kna ba barasimba. Tayyib. Miyakapira olan, ibtad sa lumipas ang maraming panahon, dumaan ulit si Musa sa libingan na iyon. Miyokit on paroman so Musa alayhis salam. Ko kiyasagad iyan on na miyamamsa skaniyan sa miyamanin'g a baraybo o Musa. Ngayon, oto niyan miyailay o Musa alayhis salam. Ba miyakailay sa kiyadaan sa star, sa ML. Ha? Kna ba? Tonaa i miyailay o Musa alayhis salam, so somisindaw a kobor na miyakalibotng. Na so makalilibot o nga kobor na so minindaw na miyalak so Musa. Ino oto manga di kasowasowa. So somisindaw na aya miyakalibotng, na so malibotng na aya so minindaw. Na miyalak so Musa, na inimbitiyarai niyan so Allah na iniisa iyan on. Tig iyan a, "Ya Allah, na giyangkoto a siyagadan akn a kobor, na miyaamad akn a so somisindaw na barasimba, na so makalilibotng na kna ba barasimba. Miyakapira gawii a miyakasomiyagad. Na somiyagad a koron pman na miyakasambi ka so makaliliwanag na aya miyakalibotng na so makalilibotng na aya miyakasindaw. Antonaa oto ya Allah?" Na simbag skaniyan o Allah. Tig o Allah, giyangkoto a kobor a somisindaw na bnar a barasimba ino somisindaw. Na kai so manga wata iyan na di pzambayang. Si karoma niyan na di pzambayang. Miyagamit iran ko naraka na miyakalibotng. Allah. Giyoto pman a tig iyan a malibotng i kobor. Na bnar ko kna ba barasimba. Na kai so manga wata iyan nago si karoma niyan na barasimba na miyagamit iran sa sorga sa miyakasindaw so kobor iyan. Allahu Akbar. Subhanallah. Na ba di pira miyaaloy tano sii ko mori a kiyapakasold tano sii. Inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sabnsabnar a so karoma niyo, sabaad ko manga karoma niyo, nago so manga wata iyo na ridoay niyo na pananggilai niyo. Barasimba ka imanto, miyapas ka na miyatay ka a barasimba, ina o na di nga dn mapipikir so manga wata ka, antonaa i kaoriyan ka kiran. Subhanallah. Apiya miyawapat dn imanto si ama ka ago si ina ka, na kasabapan ka sa kapakasold iran sa sorga, odi na kasabapan ka sa kapasold ka sa naraka. Allahu Akbar. Na aya pure a pagmamahal, aya pure a pagmamahal sii ko mbala a loks na aya kabaya ka kiran na makasold siran sa sorga. Korek di? Kna ba hindi matatawag na pagmamahal yung I love you ka ng I love you. Ang I love you, ya akhi. Subhanallah. Sinungaling ang I love you. Ang totoong pagmamahal nararamdaman at nakikita. Hindi sa salita. Subhanallah. Subhanallah. Ha? Humuhugot yung ibang binata dyan at mga dalaga. Subhanallah. Ska na o pure a pkhababayaan ka si ina ka, ama ka, pagari ngka, na nggamitn ka siran sii ko aya maana niyan na kamapiyaan sa kapakasold iran sa sorga. Ha? Apiya antonaa i kapiya i adat i pagari ngka, bolayoka ka na opama ko di pzambayang, awai ngka. Awai ngka. Ka nggamitn ka niyan sa naraka. Kadowa-dowa bo mananan, o di ska i nggamit on na skaniyan i nggamit rka. Dowa-dowa bo mananan, o di ska i gomamit on na skaniyan i nggamit rka sa naraka, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i sabap a so kapapantagan, aya maana niyan, minibagak a giyangkoto a loks tano, pagari tano, mindod sa limo o Allah, na khapakay ka kasabapan sa kapasold iyan sa sorga, nago khapakay mambo a kasabapan ka sa kapakanaraka iyan a pnanggila ka. Ha? Nago apiya antawaa sii dn. Apiya antawaa sii rktano dn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Basta a di ka piyapiya na tanodi ngka ka langon o amal ka a mapiya na pkirampay ko mbala a loks ka. Apiya mambo so marata ka amal na pkirampay dn sii ko mbala a loks ka. Pakaibaratan ko skano, o, sii ko manga ina, pakaibaratan ko skano ron. Sa alongan a maori, mararantar so langon a ina. O, amay ngano dn manga dato. Mararantar so langon o ina. Na oman i isa, na giyangkoto a mararantar a ina, kapila iran, na so sabaad kiran, na pkhatagoan sa korona. Korona, o, kna ba da a virus on, korona bo. Da a virus on. Oman i adn a manga ina, adn a manga omi a khatagoan sa korona, a giyangkoto a korona na masindaw a di so alongan. Subhanallah. Giyangkoto a korona a kibatog ko ina na masindaw a di so, aya maana niyan na alongan. Na antawaa oto a manga ina a khabatogan sa korona a masindaw a di so alongan, na siran so manga ina a adn a wata iran a plangag sa Qur'an. Plangag sa Qur'an. Na ilay man pagari ko, so ko pnggraduate ka, so ko pnggraduate ka, so ko pnggraduate ka, na igira mailay omi ka a da ka kamidali na pkhaya. Ago ipkhapdi ka niyan, na o da ka riboni so wata akn kay talang. Ina o da na award o wata ngka apiya so ribo, adn pn a ribo niyan a misosorat on a graduate. Kay laklak. Di karata ginawa i ina ka ago si ama ka igira da dn a award ka. Na sa alongan a maori na aya mambo kiilain ka na si ina ka na da a award iyan. Allahu Akbar, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Allahu Akbar. Sa aya kasowa tano sa giyangkai sa alongan a maori na lagid dn o kaklas sa eskwelahan. Lagid dn o kaklas sa eskwelahan. Andamanaya oto, manga oripn o Allah? Pamakin'ga niyo, o, giya na last na aya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pamakin'ga niyo. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, di ba sa eskwelahan, sa school, na adn a first grading, second grading, third grading, ago fourth grading. Mapasad oto, na graduate ka, na miyapasad ka giyangkoto a saragon. Saragon, no? Sii ko sold o saragon. Na adn a first grading, second grading. Mapasad so saragon, na miya-fix, so aya maana niyan na grade ka. Di ba? Adn a bagsak, adn a miyakapas. Igira so grade iyan na bagsak, aya misosorat on na 70 pababa, 65, ha? Average iyan, na itpok iyan. Itpok iyan. Ha? O di na pkagiraw skaniyan ko teacher na ino nga rakn pn anan bgan a karda akn anan. Giyoto a karda na di ba ron misosorat so grade o wata, aya maana giyangkoto a card na representative o antonaa i adat, galbk o wata ka sii ko sold o saragon. O mapiya i adat so wata, na mapiya i grade, maporo. Katagoan sa 9 of 9 na ipagambog iyan pn. Itpok iyan na mapd iyan na mitatapok na maiilaylay a pd iyan na 98. Ipagambog iyan na, so masagad na, igira-gira niyan dn. Ay, miilay ngka 98. Ay, do, tatapok akn oto na miilay ngka pn. Subhanallah. Ipagambog iyan ka aya maana mapiya i amal nago mapiya i grade na giyanan dn i kasowa sa alongan a maori. Antonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala? Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiyah. Tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa alongan a maori, sa alongan a maori, na tharoon o Allah a indawag ami sii ko manga taw so kitab iran. Giyangkoto a kitab na ron isosorat so langon o amal o manosiya sa doniya a marata a mapiya. Opama ko so kitab ka na aya misosorat on na langon mapiya a amal, na indawag rka o Allah sa alongan a maori na kawaan ka a kawanan. Kay mapiya i tago. Kawanan a kikawa ka on. Na makowa ngka na nggiraw a giyangkoto a taw a kiyawa iyan a kawanan. Ha'um iqra'u kitabiyah. Katii a tig iyan a batiya niyo a kitab akn ai. Na matang a ipagambog iyan. Angkaino oto? Kay aya matatago on na langon manga pipiya a amal. Na tharoon pman o Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laytani lam uta kitabiyah. Tharoon pman a giyangkoto a tharoon pman o Allah a amay sa alongan a maori na indawag ko manosiya so kitab iyan a sosoratan ko manga amal iyan sa doniya. Na kay matatago na langon dn dosa, langon dn marata, na kawaan iyan a diwang. Na amay ko makawa iyan a diwang na nggiraw skaniyan na ya laytani lam uta kitabiyah. Hay Kadnan ko, na ba ngka rakn bo da bgan a giyangkanan a kitab. Ipkhagowad iyan so kitab iyan. Ipkhagowad iyan so resulta o kitab iyan. Ilay man, so komaoyag sa doniya na pkhababayabayaan iyan so amal iyan a marata. Na kay miyailay niyan so resulta o amal iyan sa yawmul akhir, sa alongan a maori na ipkhaya iyan sa ipkhagowad iyan. Subhanallah. Na giyanan dn i kasowa tano sa alongan a maori, manga oripn o Allah. Sa baloyn tano o Allah subhanahu wa ta'ala maapd sa giyangkoto a manga taw a kakawa iran so kitab iran a kawanan. Aminan iyo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a kiyaporotan tano ini sa ilmo. Ha? Miyatanto da, miyakataas a tanto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya pinakaimportante sii rktano, apiya antonaa i kalinaw, kapiya o wasiyat, na o di tano bo ipnggolalan na da a bali niyan. Dowa-dowa anan. Ilmo ago amal. Adn a manga taw a adn a miyakalala i ilmo na da a amal. Da bo a bali niyan. Adn pman a miyalala i amal na da a ilmo iyan. Bo bdn pkhamorkaan o Allah. Kay da a ilmo iyan. Subhanallah. Ka salakaw a psowa niyan. Ha? Kinanglan na adn a ilmo tano na adn pn a amal tano. Na aya pman a pinakamasakit na da dn a ilmo ka na da pn a amal ka. La hawla wala quwwata illa billah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pangnin ko sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, paganay ron a giyangkoto a loks tano, pagari tano a mindod sa limo o Allah, na pakasold o Allah sa sorga, nago lbodlbodn o Allah so langowan taman a shay. Nago langon kano dn a pphakan'g sa giyangkaya sowara. Langon kano dn makasold sa sorga. Sa pd ako ron. Opama na skano na di ako ron pd. Sii na kano ko unfair. Marata kano iya, da tna. Ha? Pd ako ron, ha? Makasold tano langon-langon sa sorga sa matimotimo tano roo sa lagid o katitimo tano sii, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Matimo tano roo sa lagid o katitimotimo tano sii, manga oripn o Allah. Laman, so agama na miyakalbolbod, aya bo a pphakargn on na so manosiya. Ha? So agama na malbod, aya bo pphakargn on na so manosiya. Pagari ko, ha? Maoyag ka pn, adn a bagr ka, aya maana, tarotop pn so manga anggota ka, na nggalbk ka, pamakot ka sa simba ka, di ngka dn katawan i kapakatalingoma o kapatay. Na man, adn a manga taw a da a mata niyan a milalangag iyan so Qur'an. Na ska a bol ka di mata. Na di makalalangag sa Qur'an. Adn a manga taw a da a mbala a ski niyan, na pphakaoma sa masjid. Na ska a miyabagbagr iyan i. Ha? Subhanallah. Adn a manga taw a da dn a di makatimpang odi na adn a sadiri iyan na pkhailay sa masjid, di makaplima a wakto, na ska tarotop na di ska, di ka makaplima a wakto. Laman a style ka. O, tabi-tabi. Da a pitharo akn a ngaran. Ino ka pn mitako ka ska. Adn a manga taw, miyapasapasa i kapag-gym. Gym, kambarbell, push up. Pphakapiyaan iyan a lawas iyan. Rarb iyan, abs iyan, miyakapakapiyapiya niyan a lawas iyan. Miyabagbagr, ka so di khakna na pkhakna niyan. Igira a sobo, giya bo olo niyan na di niyan gabowat. Miyabagbagr ako a pmakawid sa mineral. O, abi, na mana aya? Ma, miyabagbagr ako, abi. Igira a sobo, olo niyan bo, di niyan gabowat. Na mano oto? Miyamakabagbagr i kapangawid, ka pkalaan iyan a muscle niyan. Na giya otak iyan, na da dn a ba on miyaalin, na di niyan gabowat igira a sobo. Subhanallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Mamakot tano simba sii ko Allah. May pag-asa ba? Habang may buhay, may pag-asa. Ha? Habang may buhay, may pag-asa. Bato-bato sa langit? Hindi, mamaya na magalit. Mamaya na. Wag ngayon. Mamaya na magalit ka. O malagod ka, nakatda ko ka. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, langon aya na kna ba kna i katharo. Katharo iyan a poon sa Qur'an nago sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya pinakaimportante sii rktano, kowaan so mapiya na ilbad so marata. Na ipnggolalan tano. Ha? Ipnggolalan tano. Apiya antonaa i kiyatharo ta ko piyopiyo rago bnar, na o di ngka bo pagalin a ginawa ngka. La yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, di dn maalin so manosiya. Di dn maalin so manosiya inonta na pagpoonan iyan sa ginawa niyan. Pagpooni ngka. Na ko na, tpngan ko skano. Sigurado ka na pnambayang kano dn. Skaniyan bo, o, pakasorgaan ka o Allah. Paromanan tano. Kabaya iyo a makasold sa sorga? Insha Allah. Dowa i maana so insha Allah, oway ago di. Pakataman nga, insha Allah, oway. Sold kano sa sorga, di? Pakatano kano, sold kano sa sorga, di? Ya Allah, sadn sa mioway na pakasolda nga sa sorga, asar a sambayang amay sa sobo. Ino, inamin iyan a di bo pagnawa amay. Na man, pagiraw tano, antaa i sold sa sorga, na di sambayang. Ngira antaa i di sold sa naraka, di mbayang. Na aya galbk iyan a kanaraka. Subhanallah. amal aki a korang. Antonaa ki topic a da sii maosay o manga ulama tano. Langon dn miyaosay. Midabida ka pkaokit tano manga ulama. Na kais ka na di ka khalin. Di ka khalin. Subhanallah. Antaa i sold sa sorga? Sakn. Miyaporoporo i lima. Misambayang sa sobo? Da. Subhanallah. Sold ko sa sorga na di ko misambayang. La hawla wala quwwata illa billah. Isa ingka, antaa i kabaya na somold sa naraka? Da a mbayaw, na ilay nga di sigopan. Korek di? Bokeg siya giyoto. Tig iyan a sold sa sorga na di sigopan. Pagari ko sold ka sa sorga, oway. Miyasambayang sa lohor. Da, na, bokeg. Subhanallah. Madakl a bokeg imanto. O, ha? Madakl a bokeg. Tabi-tabi a da pakasogatan, a ba niyo tharoon a bias ako. Aya bo so sogat mo dato. Sii tano pman ko manga bai, ilay niyo man manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a manga bai a adn a time o kababaloy ran a Muslim, tabi-tabi a. Adn a manga bai a adn a time o kababaloy ran a Muslim. Angkaino oto? Igira adn a bisita, sisalimot. Igira da a bisita, ha, rejoice. Ama, pakalalantap niyan a bok iyan a pkharkhad. Opama na aya bo ka Muslim ka na adn a bisita. Igira adn a songowan a lakawan, na so pinakamapiya a kabaya na solot niyan ago kombo. Angkaino oto, ha, pagpapaganda ka, o ba na gwapo sana mama daw. It's me. Sana all may jowa. Na igira da a songowan a lakawan ka so sa eskwelaan, tenteneneng. So bok iyan na kaoto dn. Madogo i sngaw. Subhanallah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pure. Korek di. Ino pn a imitekok so taw ka skaniyan oto. Ha? O di na miyasiri ka so bolayoka ka na. Aya giyoto. Subhanallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tawfiqan tano o Allah. Ha? Tharoa ngka sa ginawa ngka, kaptingararb ka, na tharoa ngka, "Inni kuntu minal muslimin." Ha? "Inni kuntu minal muslimin." Sabnsabnar a sakn a pd ako ko manga Muslim. Giyanan i maintain angka tatanodi ngka. Go bo ngka pnggalbka so amal a marata na tharoa ngka, "Muslim ako." Siyabot tano manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa giyoto i sabap, balabalasan kano ron o Allah sa kiyapamamakin'ga niyo. Aya pinakaimportante sii na amal. Miyakowa tano, ipnggalbk tano so marata, isapar tano sa ginawa tano. Nobody's perfect. Walang taong perpekto. Ogaid na pinakamaganda sa taong nagkakamali ay yaong marunong tumanggap ng pagkakamali. At once na natanggap niya yung pagkakamali niya, babaguhin niya. Bawal pala ang short sa Islam. Yes, kapatid, bawal ang short sa Islam. Bakit? Nakikita tuhod mo, alam mo awra yan. Ha? Hindi ko sinasabi na yung short mismo ang haram. Ang haram doon ay nakikita yung tuhod mo. Subhanallah. Subhanallah, mga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na so Muslim na pmasa sa kowan na di pmasa sii ko di ron pkanggay a gona. Ha? Di ron pmasa. Aya bo pikiran ka na pmasa ka sa bangala. Mapamasa ka bangala oto na ino madi, ko paya ka na osar sa sambayang antawa ka di. Giyoto i pure a Muslim. Ha? Da ka sa masa tano imanto na sabo sa kaspatan iyan, na giyoto i kowan iyan. Kagiya na Black Nazareth oto, na mailay niyan si Black Nazareth, agi, oso imanto, solot akn. Miyamangpd kiran mambo, la hawla wala. Igira Valentine's Day, na kay Valentine's Day, na dapat na mariga so bangala. Na somiyolot mambo sa mariga. Apiya giya modol iyan a romiriga. Tamamanti na somiyolot, mininom sa Sting. Subhanallah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, balabalasan kano ron o Allah sa madakl a mapiya. Kna ba oman o Allah na di tano di makapamagilaya, di tano di mririlai, manga oripn o Allah. Ha? Sa aya pinakamala a kipamangni tano a ogot sa giyangkoto a mindod sa limo o Allah a pagari tano, so kapamangni. Ha? So kapamangni, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Mamangni tano sa rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya Allah ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin, ya Allah. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la daynan illa qadaytah, wa la maridan illa shafaytah, birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka khayral mas'alah. Allahumma innaka qulta ud'uni astajib lakum, birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Fastajib lana du'aana kama istajabta du'aal anbiya'i war rusul, birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma ya mujibas sa'ilin, la ilaha illa anta subhanak, inna kunna minaz zalimin. Rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma tawaffana muslimina wa nahnu qailina bi la ilaha illallah. Allahumma ya mujibas sa'ilin, taqabbal minna du'aana kama taqabbalta du'aal anbiya'i war rusul. Birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma arham mawtal muslimin. Allahumma arham mawtana. Allahumma ighfir lahum dhunubahum. Allahumma sahhil lahum. Allahumma taqabbal minna du'aana fi hadhihil laylatil maymunah. Rabbana, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Subhanaka Rabbana Rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah. Hasan. Hasan. Hoy. Ito nga. Baka maraming tao sa labas. Hindi ka matuon. Bing, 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 bing. Oh. Wah.